Do, tio estas mia lasta prelego ĉi tie, la tria, kaj mi timas, ke estos eble la plej teda por vi, ĉar mi parolos pri poemoj. Kaj mi konstante tedas miajn lernantojn, Esperanto-lernantojn en Pekino per poemoj. Iuj eĉ plendas, grumblas, sed kaj lastatempe mi estis iom malĝoja pri tio, kaj mi volis... Ne, jam. Do, se mankas al vi, bonvolu dividi kun iu, kiu sidas apud vi. Kion mi volis diri? Mi forgesis. Do, tio estas la lasta el miaj tri prelegoj, kaj mi timas, eble estas la plej teda, ĉar mi parolos pri poemoj. Kaj mi nun instruas Esperanton en Pekino, en du lokoj, kaj mi konstante tedas miajn lernantojn per poemoj. Do, ĉi-foje mi ne estis certa, ĉu mi deklamu poemojn, sed mi trovis, ke ĉi tie Mi denove paneis. Do, mi ne estis certa, ĉu mi deklamu poemojn, sed jes, mi faros, ĉar mi trovis, ke almenaŭ unu ĉi tie partoprenanto verkas poemojn en Esperanto. Do, mi sentas, ke estus domaĝe, se mi ne farus tion. Kaj do mi parolos pri William Wolf. Estas tiu ĉi homo sur la papero, unue estas lia karikaturo. Mi pensas, ke multaj el vi iam aŭdis tiun nomon. Do, li ne plu vivas, mi skribis, ke li naskiĝis en 1924 kaj mortis en 2006, socialisto kaj tiel plu. Kaj li estis skoto, do estas, do skoto, vi konas Skotlandon, ne? Kaj do Skotlando nun estas parto de Britio, sed skotoj estas aparta popolo, popolo aparta de angloj, do ili estas minoritato en Britio, ne? Do li havis tian identecon kaj plurajn fojojn li fariĝis kandidato de la Nobel-premio pri literaturo. Antaŭ kelkaj jaroj, ekzemple, Mo Yan ricevis la Nobel-premion. Li ne ricevis, sed li fariĝis kandidato plurajn fojojn. Kaj laŭ mia memoro, por la unua fojo en 1998. Kaj tiam li estis unu el la lastaj, mi forgesis, eble naŭ kandidatoj. Kial mi scias tion? Ĉar tiam, en tiu jaro, iu japana ĵurnalisto telefonis al la oficejo de Japana Esperanto-Instituto kaj volis informiĝi pri li. Kaj tiam li diris, ke do, ĵurnalistoj preparas, ĵurnaloj, amaskomunikiloj preparas manuskripton por ĉiuj lastaj kandidatoj. Do ili havas tiun informon, kaj tiu ĵurnalisto ricevis taskon de sia superulo, ne, enketi pri tiu ĉi homo. Do li preskaŭ nenion sciis, temas pri iu poeto, kiu verkas en Esperanto, ne? Do pro tio mi scias, ke li en tiu jaro estis almenaŭ sur la fina, lasta listo. Kaj do, mia demando unue estas, kial li povis fariĝi kandidato por Nobel-premio pri literaturo? Do, tio ne eblus, se kelkaj faktoroj ne maturiĝis, ĉu en Esperantujo aŭ ekster Esperantujo. Kaj la unua faktoro, do, sur tiu ĉi papero estas skribite, la unua faktoro estas la maturiĝo de Esperanto kiel lingvo. Do, ekzemple, la nombro de vortoj kreskis. Kiam Esperanto estis publikigita en 1887, ĝi havis nur 950 vortojn. Sed nun la nova plena ilustrita vortaro havas 16 000 vortoj, almenaŭ kapvortoj, estas en tiu vortaro, ĉu ne? Inkluzive de tiu vorto, kiun mi menciis hieraŭ, la longa. Otorinolaringologio. Ankaŭ estas en tiu vortaro. Kaj ne nur tio, ankaŭ nun, do kiam Esperanto estis publikigita, en la unua libro, ekzemple estas vorto arbo, kaj tiel plu, ĉu ne? Kaj oni difinis la signifon donante ekvivalenton en etnaj lingvoj, ekzemple la rusa, pola, franca, germana. Ĉu ne? Kaj tio longis daŭre ĝis la apero de la plena vortaro, aŭ ĝis la apero de la vortaro de Kabe. Sed nun, kompreneble, se ni rigardas en la plene ilustrita vortaro, la difinoj de vortoj estas farataj en Esperanto mem. Do ni ne plu dependas, ne devas dependi de la difinoj de etnaj lingvoj. Esperantaj vortoj, la signifo de esperantaj vortoj estas difinataj en Esperanto mem. Tio ankaŭ estas granda ŝanĝiĝo. Kaj krome, ekzemple, ni havas nian propran frazeologion, proprajn parolturnojn, kutimajn dirmanierojn. Ekzemple, do krokodili, edzo-peranto, kabei, verda, originala kaj tiel plu. Sed estas interesa ekzemplo, estas, mi tie skribis nur rekte, kuraĝe kaj ne franciĝante. Kiu scias, kio ĝi estas? Kio estas tiu ĉi frazo? De kie ĝi venas? El poemo de Zamenhof. El poemo de Zamenhof, La Vojo. Estas strofo nur rekte, kuraĝe kaj ne flankiĝante. Sed mi ne parolas nun pri uzo en poemo. En la urbo en Berlino mi kelkajn fojojn vidis, iu demandas la lokan esperantiston en la kongresejo, demandas, kie estas necesejo. Kaj la demandita berlina esperantisto respondas: nur rekte, kuraĝe kaj ne flankiĝante. Do, multaj esperantistoj scias tiun strofon el La Vojo, ĉu ne? Do, li atendas, ke tiu homo, kiu demandis, ankaŭ dividas tiun scion. Nur necesas diri iri rekte, iri rekten, sed ĉar estas atendeble, ke ankaŭ la kunparolanto konas tiun poemon, li respondas citante tiun strofon, ĉu ne? Do tio estas parto de la esperanta kulturo, kiu jam naskiĝis. Do se ne estus esperanta kulturo, ne eblus verki bonajn poemojn en Esperanto. Kaj la dua faktoro, nun mi ne parolas pri la lingvo, sed pri la literaturo. Mi volas forviŝi. Do, en Kanado, mi jam diris, mi raportis pri mia instruado en Kanado, kaj en Kanado tio ofte okazis. Mi diris, ke do estas iu hungaro, kiu instruis tie ankaŭ, kaj li estas tre ŝercema. Sed mi ŝercis al miaj lernantoj, ke li estas ŝercema, mi estas ŝercema instruisto, ĉar mi konstante perdas tiajn aĵojn. Kaj pri la literaturo, do ankaŭ la esperanta literaturo maturiĝis. Kiamaniere? Ekzemple, ĝis la unua mondmilito, kiuj esperantistoj plej multe verkis? Ĉu iu povas respondi? Mi estas certa, ke vi scias la respondon, ĉar estas konata nomo. Kiu verkis plej multe antaŭ la unua mondmilito en Esperanto? Grabovski. Zamenhof. Sed jes, ankaŭ Grabovski. Kaj Kabe. Do tiuj tri personoj plej multe produktis en Esperanto. Kaj Zamenhof estas la patro de Esperanto, ĉu ne? Kaj Grabovski estas nomata la patro de Esperanta poezio. Kaj tamen estas nomata la unua Esperanta stilisto. Stilisto signifas tiu, kiu, do li estas la patro de la Esperanta prozo, ĉu ne? Do tiuj tri personoj plej multe verkis antaŭ la unua mondmilito, sed estas rimarkinde, ili dediĉis plej grandan parton de sia energio al tradukado. Ĉar la Esperanto ankoraŭ ne estis tre plene matura. Do, eĉ se vi verkus originale, estis malmulto, kion oni povis diri. Prefere oni kultivu Esperanton plu, tradukante el aliaj lingvoj, tio haltos Esperanton, pli riĉigos Esperanton, ĉu ne? Tio estis la ideo. Sed post la unua mondmilito estis Haruĉaj kaj Vagi. Do estis aliaj pli multaj homoj, sed la pli gravaj certe estis Haruĉaj kaj Vagi. Kaj ili komencis pli multe verki originale. Do tiom tiel ŝanĝiĝis la situacio de la Esperanta literaturo, do la kvalito ankaŭ ŝanĝiĝis. Sed, do, poste mi iom pli detale parolos pri Haruĉaj. Kaj post la dua mondmilito, sur la Esperanta literatura scenejo aperis ekzemple eble Marjorie Wharton, Baldur Ragnarsson, kaj multaj aliaj. Kaj mi denove komencas serĉi. Sed ĉu mi povas trovi? Do, ĉi tie vi vidas, ĉu vi scias, kiu li estas? La dua persono. Li estas Zamenhof, juna Zamenhof. Do, kiam Zamenhof estis juna, li havis harojn. Kaj la tria, kiu scias, kiu estas la tria? Jes, Grabowski. Kaj la sekva? Kabe. Kaj fine? Vagi, Julio Vagi. Tiu ĉi lasta estas Julio Vagi. Do, tiamaniere, do, en la unua periodo la tradukado estis grava, sed ĝia pozicio iom post iom malgraviĝis kaj komenciĝis originala verkado, kaj nur post la dua mondmilito Esperanto povis havi verajn literaturajn verkojn, kiuj estas egalrangaj kun verkoj en etnaj lingvoj. Se oni ne konsiderus doni la Nobel-premion pri literaturo al iu Esperanta verkisto, ne? Se plej parto de verkoj, literaturaj verkoj en Esperanto estus tradukaĵoj, oni eĉ ne konsiderus doni tiun premion al Esperanta verkisto. Do, tiucele estis grave, ke sur la dua paĝo mi citas de la manifesto de Raŭmo, sed tie oni diris, ke meze de la 80-aj jaroj, komence de la dua jarcento, ni devos ekmontri al la mondo, ke ni kapablas ankaŭ diri ion kulture originalan kaj internacie valoran. Do tio estis necesa, por ke oni komencu konsideri pri la dono de la Nobel-premio al iu Esperanta verkisto. Do, mi ĵus parolis pri la dua faktoro. Kio estas la tria faktoro? Nun mi devas paroli pri la mempercepto de la esperantistaro. Iom malfacila. esprimo. Mempercepto de la esperantistaro, do estas membildo, kion ni esperantistoj pensas, ke ni estas. Kaj tiurilate mi menciis la nomon de Kalocsay, kaj li iam skribis poemon, en kiu li veas, ke li estas poeto sen popolo. Do li verkas poemojn, sed li ne havas la popolon, kiu legas liajn poemojn aŭ aŭskultas liajn opiniojn. Kial? Ĉar tiam, do, estis antaŭ la dua mondmilito ĉiukaze, esperantistoj ĉefe pensis, ke ili estas movado por venkigi Esperanton. Kaj tiam poeto estas nur iom marĝena akcesora ekzisto, ĉu ne? La ĉefaj homoj, kiuj estas gravaj, estas movadanoj, kiel Ivo Lapenna ekzemple, kiuj batalas ekzemple en la Unuiĝintaj Nacioj por akceptigi Esperanton. Poetoj estas marĝena ekzisto aŭ eĉ foje estas iom danĝera ekzisto, ĉu ne, kiu volas pli kompleksigi Esperanton. Do, en tia situacio Kalocsay devis senti, ke li estas soleca, li nur sola verkas poemojn, kaj li sentas, ke neniu legas tiujn poemojn, kiujn li verkis. Do, li diris, ke li estas poeto sen popolo. Sed post la dua mondmilito, Old mem diris, ke li estas poeto de la esperanta popolo. Poeto de la esperanta popolo. Nun iom la situacio ŝanĝiĝis post la dua mondmilito, ekzemple en 1980-aj jaroj, esperantistoj komencis pensi, ke ili ne nur estas la movado por disvastigi Esperanton, ili mem estas komunumo, kiu dividas la saman kulturon. Do, tiam, en tia kultura komunumo, la pozicio de poetoj fariĝas pli altaj, ĉu ne? Poetoj nun, ne nur la movadanoj kiel Lapenna estas reprezentantoj de la esperantistaro, ankaŭ poetoj povas esti reprezentantoj de tiu komunumo. Do tiun memfidon Old mem havis, kaj pro tio li fiere diris, ke li estas poeto de la esperanta popolo. Do la poetoj nun ne plu estas izolitaj, solecaj, sed sentas sin parto de la komunumo, kiu aprezas iliajn laborojn, iliajn verkojn, iliajn poemojn. Kaj foje, do, se la esperantistaro vere estas komunumo, eble ne gravas, ĉu Esperanto iam venkos aŭ ne, ĉu Esperanto iam akceptiĝos de la Unuiĝintaj Nacioj aŭ ne. Gravas, ke la Esperanto ekzistu, plu ekzistu, kaj daŭru kiel kultura komunumo. Kaj tiu pensmaniero, tiu retoriko foje estas tre utila. Tion ni vidas, kiam, mi forgesis, en la komencaj jaroj de 1990-aj jaroj, estas Esperanta PEN-Centro, do estas grupo de esperantaj verkistoj, kaj ili petis aliĝon al la PEN Internacia, do internacia organizaĵo de verkistoj kaj poetoj. Fakte, antaŭ pluraj jaroj, Esperantlingva Verkista Asocio, EVA, en 1980-aj jaroj, alia organizaĵo de esperantaj verkistoj petis aliĝon al PEN Internacia, kaj tiam tiu peto estis rifuzita. Kial? Oni diris, al PEN Internacia aliĝas nur naciaj PEN-kluboj, PEN-centroj. Vi, esperantistoj, ne havas malantaŭ vi nacion, lando, do PEN Internacia ne estas loko por vi. Do tiamaniere la peto estis rifuzita. Kaj cetere, do, homoj, kiuj laboris por EVA, estis orientita movade, ĉu ne? Estis homoj, kiuj volas nepre disvastigi Esperanton. Sed post pluraj jaroj denove alia organizaĵo, Esperanta PEN-Centro, petis aliĝon, kaj estis diskutoj dum kongreso de PEN Internacia, ankaŭ reprezentantoj de tiu Esperanta PEN-Centro ĉeestis, kaj tiam tiu reprezentanto diris: Esperantistoj estas minoritata popolo, kaj nun en PEN Internacia jam aliĝis PEN-kluboj, PEN-centroj de minoritataj, senŝtataj popoloj kiel romaoj, aŭ antaŭe oni nomis ciganoj, aŭ judoj, diasporaj judoj, ĉu ne? Ni estas kiel ili. Kial vi, PEN Internacia, nur rifuzas nin, esperantistojn, kaj permesas ilin, aliajn similajn popolojn, aliĝi al vi? Kaj tiu retoriko estis efika, ĉu ne? PEN Internacia ne povis rifuzi tiaman peton, kaj Esperanta PEN-Centro fariĝis parto de PEN Internacia. Kaj poste, post dek kelkaj jaroj, tio pavimis la vojon por la kandidatigo de William Auld al Nobel-premio. Do, tio estas la tria faktoro. La maturiĝo de la mempercepto de la esperantistaro estis necesa por kandidatigi Auld al la Nobel-premio. Kaj la kvara faktoro estas ŝanĝiĝo de la ekstera socio. Do, nun mi ne parolas pri faktoro ĉe ni, ĉe esperantistoj, sed pri la ekstera mondo. Do, antaŭe, en la epoko kiam naciaj ŝtatoj Eble dimanĉe mi parolis pri unulingvismo, ĉu ne? Naciisma unulingvismo kaj naciaj ŝtatoj estas intime ligataj, ĉar ideale en moderna nacia ŝtato regu nur unu lingvo. Tio estas la ideo. Kaj en la epoko, kiam prosperas naciaj ŝtatoj, nacian literaturon verku ekskluzive denaskaj parolantoj. Ekzemple, la francan literaturon konsistigas nur denaskaj parolantoj de la franca, aŭ la japanan literaturon konsistigu nur denaskaj parolantoj de la japana. Ne, eble la situacio estas iom malsimila ĉi tie en Ĉinio, ĉar Ĉinio estas multnacia, multetna lando, sed en aliaj multaj landoj de la mondo estis tiel, ĉu ne? Sed nun estas tajdo de tutmondiĝo, kaj ŝajne ni estas en la epoko post naciŝtato. Ni eniras en tian epokon. Nun nedenaskaj verkistoj ne estas ekskluzivataj. Nun, ekzemple, en la angla lingvo verkas, fakte estas denaskaj parolantoj de la angla, sed ne anglosaksaj verkistoj, do kies deveno ekzemple venas el Japanio, aŭ el Barato, aŭ el Karibaj Maroj. El Karibaj Maroj. Ekzemple, mi forgesis la nomon, nun en Ŝanhajo restadas iu verkisto, kiu ricevis Nobel-premion, li verkas angle, sed li devenas de Trinidad Tobago en la Kariba Maro. Naipaul. Naipaul. Mi ĝuste prononcon mi ne scias. Liaj gepatroj venis el Barato, sed li naskiĝis en iu lando ĉe la Kariba Maro. Li verkis angle kaj ricevis la Nobel-premion. Antaŭ 50 jaroj, ne, verkisto, kiu verkas angle, devis esti anglosaksa kaj denaska uzanto de la angla, sed nun la situacio ŝanĝiĝis. Ankaŭ en Japanio jam nun estas usondevenaj verkistoj, britaj verkistoj, aŭ ankaŭ estas ĉinoj, kiuj verkas japane kaj ricevas prestiĝan literaturan premion. Do tiel la ekstera socio ŝanĝiĝis. Antaŭe esperantaj verkistoj estis ekzisto tute stranga, ĉar ili verkas en lingvo, kiu plej ofte ne estas denaska kaj kiu estas konsiderata almenaŭ de la eksteruloj, ke ĝi ne havas kulturon. Do, antaŭ 50 jaroj esperantaj verkistoj, esperantaj poetoj estis nekomprenebla ekzisto por la ekstera publiko. Estas io stranga. Eble stultuloj verkas ion en tiu stranga artefarita lingvo, sed tiuj verkoj ne meritas la nomon de literaturaĵoj. Tio estis la ordinara pensmaniero. Sed nun la situacio ŝanĝiĝis, ĉar ankaŭ ekstere, ekster niaj vicoj, ekster Esperantujo, aperas multaj verkistoj, kiuj verkas en lingvo, kiu ne estas gepatra, kaj estas aprezataj kiel tre bonaj verkistoj. Do, la ekstera mondo ŝanĝiĝis, kaj tio influas al tio, ke ankaŭ esperantaj verkistoj, poetoj estu konsiderataj kvalitaj. Do, tiuj kvar faktoroj: la maturiĝo de la Esperanto kiel lingvo, la maturiĝo de la esperanta literaturo kiel literaturo, kaj la maturiĝo de la memkoncepto de la esperantistaro, kaj fine la ŝanĝiĝo de la ekstera socio, kiu eniras en la epokon postnaciŝtata. Tiuj kvar faktoroj kune helpis al tio, ke esperanta poeto, ĉi tie mi parolas pri William Ward, povu fariĝi kandidato por la Nobel-premio pri literaturo. Li ne povis fariĝi laŭreato, li efektive ne povis ricevi la premion, sed la fakto, ke li fariĝis kandidato, mem montras plurfacetajn ŝanĝiĝojn de la esperanta socio kaj la ekstera socio. Por mi persone estis iom bedaŭrinde, ke li ne ricevis la premion, ĉar mi tradukis liajn poemojn en la japanan lingvon kaj sukcesis eldoni, sed oni presis eble 500 ekzemplerojn. Se li estus ricevinta la premion, ĝi iom pli multe vendiĝus. Aŭ oni konsiderus la duan eldonon, ĉu ne? Kio intertempe ne okazis. Kaj nun mi volas, do tio estas fino de mia teoria babilado, kaj mi volas iomete prezenti liajn poemojn, sed evidente intertempe Miahui ne sukcesas elŝuti softvaron por montri la poemojn ĉi tie. Do mi estas ligata legi, sen montri la tekston, sed do mi klopodis elekti facilajn poemojn. Kaj en iuj poemoj li kantas pri sia edzino. Aŭ eble, do mi nun legos unu poemon, en kiu, mi kredas, kiun li verkis antaŭ la edziĝo. Do la edzino ankoraŭ ne estis lia edzino, sed amatino. Kaj pro tio li skribas, ke la titolo estas Al mia amatino neesperantista. Eklerni Esperanton li evitas. Tre bone, kara. Scias mi la kaŭzon de tio, ke vi kvazaŭ sentas naŭzon, kiam mi ion esperantan citas. Ho jes, ĉu kredas vi, ke mi ne vidas tiun subitan spasman spiropaŭzon? Pri lingvo sentas vi ĵaluzokaŭzon, ke mian amon vi kun ĝi dividas. Kara, pripensu, ĉu ne bone estus, se pri la afereto vi ne kontestus, sed entreprenus Zamenhof-ekzercojn? Ĉar tiam certe vivus vi pli home kaj sentus kun, ne kontraŭ mi, kaj krome vi poste povus legi miajn versojn. Do, eklerni Esperanton vi evitas, la amatino, mi ne scias, ĉu tio vere okazis aŭ ne. Finfine la edzino, kiu nomiĝas Mita, fariĝis esperantistino. Sed ĉi tie li diras, ke aŭtoro skribas, ke la estonta edzino evitas eklerni Esperanton. Kaj aŭtoro diras: tre bone, mi scias la kaŭzon. Mi scias, kial vi spertas subitan spasman spiropaŭzon. Spiropaŭzon, spasman. Kiam vi... Mi legis alian parton. Mi scias la kaŭzon, ke vi, mia kara, kvazaŭ sentas naŭzon, sentas malbone, kiam mi citas ion Esperantan. Mi citas de iu Esperanta verko kaj diras ion en Esperanto, vi malbone fartas, tre malbone fartas. Kaj, ho jes, ĉu kredas vi, ke mi ne vidas? Ĉu vi vere kredas, ke mi ne vidas tion, ke vi spertas subitan spasman spiropaŭzon? Tio estas... Pri lingvo sentas vi ĵaluzokaŭzon. Kaŭzo estas kaŭzi haron, ne? Ĵaluzo estas mi ĵaluzas. Ha, li estas tre talenta kaj tiel plu. Kaj, sed la Mita ne sentas ĵaluzon kontraŭ iu alia virino. Ŝi sentas ĵaluzon kontraŭ Esperanto. Ĉar Odo, ŝi sentas, ke Odo ne nur amas min, li ankaŭ amas Esperanton, tiun strangan lingvon. Ĉu ne, tio estas mian amon vi kun ĝi dividas. Kara, pripensu, sed Odo admonas, ne, vi devas pripensi. Ĉu ne bone estus, se pri la afereto vi ne kontestus, se vi ne plendas pri etaj aferoj, sed entreprenus Zamenhof-ekzercojn? Do, Odo konsilas al ŝi, ke vi ne plendu pri etaj aferoj, sed legu la ekzercaron de Zamenhof por lerni Esperanton. Ĉar tiam certe vivis vi pli home, ĉar se vi lernus Esperanton, vi vivus pli home, vi povus pli bone vivi kiel homo, kaj sentus kun, ne kontraŭ mi. Kaj se vi lernas Esperanton, vi ne sentos kontraŭ mi, sed kun mi. Kaj fine, la plej grava afero estas, se vi fariĝos esperantistino, vi povus legi miajn poemojn. Do tia, mi pensas, estas sufiĉe ĉarma poemo. La 11-a mi finiĝos. Ĉu? Jes, vi estas la lasta. Ĉar survoje venas 1 horo. Kaj la dua poemo ankaŭ temas pri la edzino, sed post la geedziĝo, eble longe post la geedziĝo. Kaj la titolo estas La pligemulino. Pligemulino, ne? Virino, kiu volas, tre ŝatas purigi ĉambrojn kaj diversajn ejojn. Do mi legas. Vere, ne estas mi sarkasma. Vi estas tro entuziasma. Vi per ŝvabrilo kaj sitelo brigus eĉ en la ĉielo. Anĝelajn harpojn vi polurus, ĝis ĉia muzikemo forkurus. Kaj se ĝi ŝajnas neprobabla, vi irus al la fajrdiabla. Vi ardajn cindrojn forŝovelus, kaj la kamenojn vi skovelus, ĝis mem Satan desperemuĝus, kaj plore en tavernon rifuĝus. Kara, ĉu vi ne povas vidi, ke estus bone iom sidi? Do, ĉi tie Odo diras al sia propra edzino: Vere, ne estas mi sarkasma, mi ne diras tion por kritiki vin. Vi estas tro entuziasma, tro entuziasma por brigi. Kaj vi per ŝvabrilo kaj sitelo kaj aliaj brigiloj, ĉu ne, brigus eĉ en la ĉielo, en la ĉielo. Do, se vi mortus kaj irus al la ĉielo, eĉ tie vi brigus ĉion en la ĉielo, sur la ĉielo. Kaj harpoj, do anĝeloj havas muzikilojn. Anĝelajn harpojn vi tro zorge polurus, purigus, ne? Kaj ĉar vi tro entuziasme, diligente purigis, ĉia muzikemo forkurus. Jam la harpo ne povis fari muzikon. Ĉu vi sukcesis? Ja, do mi alvenu. Anĝelaj harpojn vi polurus, ĝis ĉia muzikemo forkurus, kaj se ĝi ŝajnas neprobabla, mi esperas, ke tio ne okazu, sed se vi irus al la fajrdiabla, se vi irus ne al la paradizo, ne al la ĉielo, sed irus al la infero, fajrdiabla, en la infero estas fajro de diabloj, eĉ tie, en la infero, vi brigus, ne? Vi ardajn cindrojn forŝovelus, kaj la kamenojn vi skovelus, do estas fajro, do estas kameno, ne? Kaj brigus ankaŭ en la kameno, ĝis mem Satan, do estas, Satano loĝas en la infero, li estas la imperiestro de la infero, ĉu ne? Sed ĉar vi tro entuziasme brigas ankaŭ en la infero, la Satano vespere malesperiĝas, muĝas: "Ho, ve, kio estas tiu virino?" Kaj li plorante fuĝus en taverno, en drinkejo. La Satano povas fari nenion kontraŭ tiu ĉi virino kaj eskapas al apuda drinkejo. Do tiel ekscesa estas via emo brigi. Do pro tio mi diras, kara, ĉu vi ne povas vidi, ĉu vi ne komprenas, ke estas bone ĉesi la brigadon, sed iom sidi kaj ripozi? Ankoraŭ laboras. Kaj mi ne scias, kiom el vi ĉi tie jam vidis mian alian deklamadon. Ekzemple, en Zaŭĵuan. Eble kelkaj el vi, pluraj el vi, mi timas, vi vidis, sed ĉiukaze mi volas fari tion. Do tio ne estas ordinara deklamado. Sufiĉas, sufiĉas, 9 minutoj. Ne, ne, ne. Sen mikrofono. Sen, mi ne povas havi mikrofonon. Pli bona. Mi parolos kaj... Ne, mi tuj faros, mi tuj. Kaj la titolo? Estas Ebrio. La botelo staras fikse, kamarade kaj komplice, sur la altaj muroj. Botelegoj, botelegoj, kalvaj, grasaj, flavaj, kavaj. Palpebrume la lumo min invitas al gusto. De la likvoro glate glita, kvate kvita, strate strita, strute. Mi rimarkas, en angulo sidas ia ina ulo, kiu ridas ĉevale kaj rikanas sentutele. Mi vin amas, bela ino, mi adoras vin senpene. Volas tuŝi, kune kuŝi, kaj karesi, kaj forgesi. Pri la griza forgesi! Viva, vira forgeresi, vira forga vivaresi. Ne ĉesu! Ĉu vi povas diri, kie ŝi trovas necesecon? Pardonu, pardonu. Dankon, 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 dankon. Pardonu, mi ne estis ebria. Pardonu, pardonu. Paŭzo. Laŭ. Dufoje. Do tio estas, do tiu ebrio ne estas en la teksto, sed estas al mia amatino neesperantista. Eklerni Esperanton vi evitas. Tre bone, kara, scias mi la kaŭzon de tio, ke vi kvazaŭ sentas naŭzon, kiam mi ion Esperantan citas. Ho jes, ĉu kredas vi, ke mi ne vidas tiun subitan spasman spiropaŭzon? Pri lingvo sentas vi ĵaluzotaŭzon, ke mian amon vi kun ĝi dividas. Ĉu mi povas ŝanĝi? Kara, pripensu, ĉu ne bone estus, se pri la afereto vi ne konfesus, sed entreprenus Zamenhof-ekzercojn, ĉar tiam certe vivus vi pli bone kaj sentus kun, ne kontraŭ mi, kaj krome vi poste povus legi miajn versojn. Kaj tio estas la pri genudino. Vere, ne estas mi sarkasma, vi estas tro entuziasma. Vi per suba brilo kaj sitelo brigus eĉ en la ĉielo. Anĝelajn harpojn vi poluros, ĝis ĉia muzikem forkuros. Kaj se ĝi ŝajnas neprobabla, vi irus al la fajrdiabla. Vi artajn cindrojn forŝovelus, kaj la kamenojn vi skovelus, ĝis mem Satano despere muĝus kaj plore en taverno rifuĝus. Kara, ĉu vi ne povas vidi, ke estus bone iom sidi?